Ella eich bod wedi sylwi ein bod ni ar y lle yn edrych ymlaen at Gwyl Sŵn y penwythnos yma. Dyma'r 7fed blwyddyn iddi gael ei chynnal ac mae wedi datblygu cryn dipyn dros y blynyddoedd. I ddeud mwy, dyma Elin Rhys, un o'r tîm sy'n trefnu'r wyl. Mae fwy o cynnwys Cymraeg na gerioed o'r blaen eleni. Hefyd mae lleoliadau newydd gyda ni eleni. Yn cynnwys fuel, gwesty'r angen, Jacob's Market hefyd, felly ar y nos Sadwrn mae recordiau pesgi yn cynnal noson fyna gyda Gweno a Pencadlys yn perfformio. A hefyd eleni, dyn ni defnyddio'r fashion quarter fan hyn, a dyma'r wristband exchange lle mae pobl yn medru dod â'i tocynnau a cael eu wristband sŵn nhw. Theo a John eisiau creu gwyl lle mae pobl yn gallu dod ac yn ogystal â gweld bandiau maen nhw wedi clywed amdanyn nhw'n barod, jyst ffindio mas yn bandiau newydd. Gaethon ni ysbrydoli gan Gwyl South by Southwest sydd yn Texas yn America. It's arbennig o'r ffaith bod na nifer o leoliadau gwahanol fel sydd yn sŵn ac mae pobl yn gallu mynd i weld bandiau maen nhw wedi clywed amdanyn nhw'n barod a hefyd darganfod cerddoriaeth newydd. Mae Hugh a John yn dewis y bandiau a maen nhw'n dewis bandiau sut mae pobl yn anfon CDs atyn nhw a hefyd bandiau maen nhw wedi clywed amdanyn nhw, felly nhw sy'n bwcio'r bandiau. Yn ogystal â gweld bandiau Cymraeg fel yr odds a cowboys dros Botwnog, dwi'n edrych mlaen at mae Mr Scruff da ni ar y noson agoriadol, mae hynna'n mynd i fod yn wych. Mae gennym ni temples hefyd ar y nos Sul. Mae yna artist newydd o'r enw Chloe Owl sy'n wych. Dwi wedi bod yn gwrando arni lot ar y radio. Pethau fel Sŵn Bingo, Silent Disco, just popeth really. Ac wrth gwrs bydd Hugh Stevenson dod lawr eto i gytid. Fel arfer mae Hugh yn dod lawr ar y nos Fercher ar gyfer gig wobr gerddoriaeth Gymraeg ac wrth gwrs wedyn mae'r seremoni ar y dydd Iau. Felly Future of the Left nath ennill y wobr llynedd, felly ni gyd yn edrych mlaen i weld pwy sy'n mynd i ennill eleni. Un peth sy'n lot o hwyl yw sŵn spotting, sef rhywbeth ar Twitter. Ni'n trio cael pobl i cymryd lluniau a tweetio os maen nhw'n gweld y pethau yma. Felly restr o bethau nhw, maen nhw'n defnyddio'r hashtag sŵn spotting. Y fath o bethau bydd angen ffindo yn sŵn spotting yw falle rhywun sy'n gwisgo jympwr gyda llun o tylluan ar yno fe, neu rhywun â barf arbennig. Just pethau sy'n spot, really. Peth yw, mae pobl wedyn gallu darganfod lot mwy am sŵn a safleoedd gwahanol yn ogystal â jyst cael sport. Rhywbeth sy'n exciting iawn eleni yw mae gennym ni Sŵn Radio, sef gorsaf radio Sŵn. Mae'n mynd i fod yn wych, mae gennym ni sioeau arbennig. Mae'r arsaf yn mynd i redeg o'r dydd Llun tan dydd Sul, a chi'n gwrando ar y wefan wrth gwrs neu ar 87.7 FM. Bydd hwnna'n cymryd lle yn Urban Outfitters yn y Dring.